Dawaten mi apo, tada kami makirano, diti bagi kendara ni Kristo, pagkay kaysa nakamkuma ti Espiritu Santo. Laglagi pem kadapot isimbam nga nisaknap ti sangalubungan, ket pararayon tayat na Diyosan. Laglagi pem ni Francisco, Santo Papa mi, ni Pudencio Andaya Jr., ng obispo mi, dagiti amin na papadi, ken dagito yung pamilya ken komunidad, nga natipo nita nga mangikararag iti dayto nga inami nga ni Margaret Agpalo. Laglagi pem kadapo dayto nga inami nga ni Margaret Agpalo, babaen daydi pa nagbunyag na nairanod ti papatay ni Kristo, mairanod met iti panagungar ni Kristo. Laglagi pem pay apo dagiti kakabsat mi matmaturog kasi nanamay ti panagungar danto, ken amin dagiti pimusayen iti sidong takasin nang runa ti kararwada divina Agpalo, Pia Awing ken Mani Awing ken ni Cornelio Ewok. Babaen daydi awaten kadida iti sidong taranyag patan ken ka iti rupan rupa. Dawaten mi apo te pay mometa kaasim kada kami. Aramidem kadi maikarikam amin tagnanay na biag. Ken makiranod kamto ken gasata Beren Maria nga ina iti Dios. San Jose nga nagasat nga sawa na. Kadagiti nagasat nga apostoles ken kadagiti amin na sa santos. Isuda nakapudno nga nagserbiken ka ditoy daga. Makikadwa kang tumetad kadakwada nga maitantanok ken ang idaydayo ken gapu ken Hesu Kristo nga anak mo. Gapu ken Kristo, si kakaysa ken Kristo ken iti Espiritu Santo, irok noy miken ka. Amen. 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 Akas may nga pamilya nga naknan pamati ken namnama ti panagungar dagiti amin minatay tayo kararag ngayon suro ni Apo Jesus kada tayo. God.